Hola a todos. Hoy les presento Ultimate Wolverine número 2, una historia intensa y brutal. Antes de empezar, les dejo saber, este cómic está clasificado para una audiencia mayor de 12 años por su violencia. Prepárense para una experiencia de audio cómic inmersiva como nunca antes la han escuchado. Disfruten. Un genio diabólico conocido como el Creador utilizó los viajes en el tiempo para crear su versión ideal de la Tierra, impidiendo sistemáticamente que alguien se convirtiera en superhéroe y estableciendo un consejo secreto de supervillanos, el Consejo del Creador, que gobierna el mundo desde las sombras. La República Eurasiática, gobernada con mano de hierro por la despiadada tríada formada por Pietro Rasputín, Coloso, su hermana Iliana Rasputín, Mágica, y Arkady Rosovich, Omega Rojo, se ha convertido en uno de los dos lugares únicos en el mundo donde existe actividad mutante conocida. El trío ha creado la Dirección X, una división secreta del gobierno que busca explotar los poderes genéticos únicos del pueblo mutante, liderada por la doctora Alonia Prostovich. En el centro de la Dirección X se encuentra el Soldado Invernal, un mutante poderoso reprogramado para servir como el arma más letal de la República contra la oposición, un grupo encubierto que busca liberar a los mutantes de la experimentación y el control de la República. Hace 30 años en la Unión Norteamericana. Mi proyecto propuesto ha sido pospuesto una vez más, pendiente de un análisis adicional. Aún así, nuestros hallazgos iniciales han mostrado resultados que podrían ser útiles, aunque nuestro primer sujeto infundido con adamantium, el arma alfa, murió a los pocos minutos del procedimiento. Mi pequeño pero dedicado equipo y yo, hemos descubierto una cantidad sorprendente de individuos con habilidades más allá de las nuestras, viviendo entre nosotros en secreto. Mutantes, así les llaman, los supuestos Homo superior. ¿Nuestros posibles sujetos? Algunos de estos individuos tienen la capacidad de curarse a sí mismos, otros, una agilidad sobrenaturalmente aumentada. No conocemos aún su verdadero potencial. Con la aprobación pendiente del departamento de... ¿Quién está ahí? ¿Quién es? Muy bien, profesor. Solo soy un hombre sencillo, en busca de un mundo mejor. No existe tal cosa como un mundo perfecto. Un mundo mejor, profesor. Mejor. ¿Qué haces aquí? Nadie se supone que debe estar aquí, y nunca te he visto antes. ¿Cuál es tu nivel de acceso? ¿Nivel de acceso? Este es mi nivel de acceso. Verá, profesor. Estoy creando un mundo mejor. Y un mundo mejor es uno en el que usted no existe. Liga Euroasiática. Fecha actual. Alto. Mira. A tu derecha. Puedo verlos. Esperen. Allá arriba. ¿Y si alguien más se mete en ese cerebro de marioneta que tiene? ¿Entonces qué? Imposible, no se equivoquen. Líderes Rasputín y Rosovich. Él es nuestro. ¿Cómo puedes estar tan segura? No somos los únicos con telépatas a nuestra disposición. Tal vez el proyecto debería ser terminado. Terminarlo. Ya lo hemos enviado a 4 misiones. 4 misiones exitosas. La oposición está tambaleando. Líderes. Eliminó a varios de sus principales operativos el mes pasado en nuestra frontera occidental, él solo. Misiones exitosas hay por montones, doctora Prostovich. Al igual que tus otras creaciones. ¿Qué significa eso? Se me asignan ciertas directivas y las cumplo. No entiendo por qué tengo que defenderme cuando... No tiene recuerdos, eso dices, lo ha dicho una y otra vez. Pero entonces, ¿cómo explicas lo que ocurre cuando tu pequeño soldado invernal duerme? Ah, pensaste que no lo sabía. Bueno, tal vez ya es hora de que revisemos tu proyecto para ver con nuestros propios ojos que también está funcionando. Ah, perfecto, sufriendo una pesadilla mientras hablamos. Disculpe. Como con cualquier ser normal, esto es un ciclo regenerativo.
restaurador. Está soñando. ¿Preferiría que estuviera inerte? Sí, por supuesto. Pero esto no es una ciencia exacta. Requiere tiempo, pruebas. Vidas. En su mayoría es dócil mientras está despierto. Obedece, solo que... Remuevan este espécimen. Quiero inspeccionarlo yo mismo. Líder, está en estado de suspensión. Sacarlo de golpe podría ser potencialmente... No subestime lo prescindible que es. Remueva el espécimen ahora. Sí, líder. Está bien. Está bien. Sus signos vitales son normales. Soldado invernal, al frente. Responde a comandos verbales si se le da primero su designación. De lo contrario, puede reaccionar, digamos que mal. Doctora Prostovich, no me diga cómo debo interactuar con mi propiedad. Sé cómo tratar a criaturas como esta. No es con comandos verbales. Criaturas como esta, hombres como este, saben de violencia. La respetan. Porque, a diferencia de usted, hombres como este saben que no existe tal cosa como la seguridad. Cada segundo de existencia hay alguien o algo tratando de arrebatárselo todo. Y hombres como este saben que hombres como yo somos un obstáculo. Si no los aplastas, si no les demuestras tu poder, tu verdadero poder, se van a resistir. Es inevitable, doctora. Después de todo, ya lo ha hecho antes. Así que reforzaremos la lección. El lugar legítimo del soldado invernal es bajo nuestro talón. Creo que nos gustaría ver al soldado invernal en acción. No más reportes. Queremos verlo. Ileana, Arkady. Sí, una prueba. A la doctora Prostovich eso le encantará. A ella le fascinan sus pruebas. Enviaremos a 10 de nuestros mejores soldados a perseguir al soldado invernal en un escenario de combate, completamente monitoreado. Solo uno saldrá con vida. Excelente. No solo será una prueba para su sujeto, sino para usted también, doctora. Si falla, reevaluaremos su relación con la Dirección X. Sí, líder. Gracias a Dios que se fueron. ¡Qué desastre! Ven, soldado invernal, de pie. Tienes una nueva misión por delante. Komarov está muerto. ¡Alto! ¡No disparen! ¿Es la oposición? ¿Son ellos los que están allá afuera? ¿Alguien logró verlos bien? No son ellos, es él, un solo hombre, y no parecía de la oposición. Tiene que ser la oposición, no. Yo lo vi. Se escucha tonto, pero mi abuela contaba historias cuando yo era pequeño, acerca de una criatura del bosque. Leslie. El espíritu del bosque. Yo también lo vi. Solo por un segundo. Corría como un animal, en 4 patas, como un demonio. ¿Con qué demonios estamos tratando? No es un monstruo, ni un demonio, ni un espíritu del bosque, es el soldado invernal. Eso es un mito. Un mito le acaba de rebanar la cara a Komarov. Si eso es cierto, los mitos se están volviendo bastante peligrosos últimamente. ¿No decían los rumores que el soldado invernal era uno de los nuestros? Una herramienta del liderazgo de la República Euroasiática. Tal vez sí lo sea. Entonces, ¿por qué nos está cazando? Tal vez deberías preguntarte por qué lo estamos cazando. Si es uno de los nuestros, entonces la única razón para estar aquí es simple. Somos práctica. ¿Nos están filmando? ¿Para qué? Así que recuerden eso, camaradas, es él o nosotros. Y si somos nosotros, más vale que demos un buen espectáculo. ¿Ah?
Hermoso final. Sí, hermoso, sin duda. Memorándum para el Ministerio de Defensa. Asunto, Operación Taiga. 1. Los líderes Rasputin y Rosovich solicitan que se despliegue un pequeño destacamento de personal altamente entrenado en la región de la Taiga para terminar con un objetivo desconocido, o posiblemente de origen opositor. La Operación Taiga deberá comenzar de inmediato y con extrema contundencia. El ODE está armado y es extremadamente peligroso. Al entrar en contacto, deberá ser eliminado. No se tolerarán prisioneros bajo ninguna circunstancia. Los restos del ODE deberán ser destruidos inmediatamente después de su eliminación. 2. El líder Rosovich y la líder Rasputin han solicitado que se considere a los siguientes individuos para la operación en base a sus credenciales de entrenamiento recientes. Komarov, R. Elevich, A. Vikrov, B. Tokarev, P. Korkina, E. Galiyeva, V. Groseva, B. Paseka, N. Radkovic, N. Bernatsky, Y. Cualquier individuo alternativo considerado para la operación Taiga deberá ser presentado a los líderes Rasputin y Rosovich, así como al ministro Kulik, para su aprobación. Dado que esta operación es urgente, se solicita que los reemplazos sean mínimos. 3. Además, la operación Taiga tiene como objetivo garantizar la integridad y estabilidad de la República Euroasiática frente a combatientes tanto extranjeros como nacionales. Esta operación, aunque discreta, es de máxima importancia para el Ministerio de Defensa y para la República Euroasiática en su conjunto, y debe ser tratada en consecuencia. Firmado, General Nikolai Kulik, Ministro de Defensa. Transcripción de los registros privados de dictación de la doctora Alonja Prostovich, directora de Ciencia y Tecnología para fines archivísticos. Clasificado. Entrada X 25069. Hace frío en esta oficina. Deja que los líderes de la República Euroasiática corten la calefacción en su propio edificio durante una helada invernal. Tendré que acordarme de presentar una solicitud de reparación. Los Rasputin han estado inusualmente escépticos con respecto a mi programa del soldado invernal, culminando en un enfrentamiento en el laboratorio del soldado invernal. Esto es totalmente infundado, por supuesto, ya que el soldado invernal no ha mostrado más que un éxito desenfrenado en cada misión a la que ha sido enviado, incluyendo esa incursión increíblemente efectiva en la base de la oposición en San Miguel el mes pasado. Aunque las otras misiones fueron menos memorables, no fueron menos exitosas. La líder Iliana, en particular, parece despreciar al propio soldado invernal, aunque tal vez su desdén tenga más que ver con su aversión hacia mí y mis métodos, mientras que el líder Pietro y el líder Rosovich, debo agregar, ven un activo para avanzar en la causa de la República. La líder Iliana ve una amenaza a su poder. No disimulo mi desagrado por ella y sus actitudes infantiles hacia el gobierno y el liderazgo. Le he hablado de manera cortante, aunque dentro de lo razonable. No quiero sentir la ira de su espada, como la sintió mi predecesor. Tal vez está celosa de mi éxito. Bajo su atenta mirada, la oposición ha surgido. Bajo la mía, ha sufrido derrota tras derrota. Temo que la renuencia de la líder Iliana a aceptar el programa lo ponga en peligro y, lo que es peor, temo que esto ponga en peligro a toda la dirección X. El líder Pietro parecía estar considerando su posición, lo que llevó directamente al enfrentamiento en el laboratorio que mencioné brevemente antes. Por supuesto, el soldado invernal permaneció dócil a pesar de las hostilidades, ya que ha sido programado con varias medidas para garantizar que, como mínimo, nunca ataque a los líderes Iliana, Pietro o Rosovich. O a mí misma, por supuesto. Esto incluye el uso de frases clave que efectivamente lo apagan como una máquina, conocida solo por mí. Puede ser un espécimen vivo, pero realmente no es diferente a uno de los módulos XS que he estado probando. Y al igual que ellos, él es mío. Lo que salvó al soldado invernal de más tormentos fue una proposición. Los líderes desean ver al soldado invernal en acción contra un enemigo formidable. Podríamos haber programado centinelas,
o los nuevos módulos XS, para que combatieran contra él, tal vez incluso programar un nuevo escenario de la sala del peligro, pero han decidido crear una operación falsa en la taiga euroasiática. Temen que los soldados se contengan si saben que es una prueba de un activo de la República. Así que han falsificado toda una serie de documentos y han engañado al Ministerio de Defensa para que crea que está desplegando sus mejores tropas, seleccionadas por nuestros líderes para matar a un posible enemigo de la oposición. El bosque estará lleno de cámaras y el soldado invernal será liberado horas antes con parámetros de misión similares. Eliminar a la oposición. Los líderes creen que esta es una tarea formidable, una que pondrá a prueba las agudas habilidades de combate del soldado invernal contra los soldados más temibles e intrépidos de la República Euroasiática. Sin embargo, ellos no saben lo que yo sé. Estos soldados están muertos antes de que sus pies toquen el suelo. Terminar dictado. Espero que lo hayan disfrutado. Si les gustan los audiocomics con efectos de sonido y actuación de voz, no olviden darle me gusta, suscribirse y activar la campanita para no perderse el próximo episodio. Déjenme saber en los comentarios cuál otro cómic les gustaría escuchar. Gracias por ver. Nos vemos a la próxima.